Амалтаны гарайлы гатын айдарыла хэмчет Матриона Григорьева чугдара саңа балаганына үрүлэх бэгэмэй гэгарылынна. Чугдары хотын бұ сылыр ұста тәлбәк кейі қығырыхан күннерігер сөбема берен әмтен көмілісті. Барға мақтал тыларынан абыд жан сүрэхтерін сылағын ыңырен бұ саңа тұтуыну Матриона Ивановнаға үлелерігер ден анан тұттулар. Сорғаннақ тәлліққа өлжін сіпіп Михаил Адамов медицина көйігері әрәммәт болбудың кәніне, аймақтыра Матриона Григорьева чүгдарыға көрдерін әмтіп біттер. Ол күнтен ұлада Михаилына кентеу шығырды намыран, білігін екке тағар туран хама сылжар. Адамовтар аймақтар әмчікке мақтал тылларын білдерін саңа балаған тұтан берерге әте келдер біттер. Алтата қастан өттам де, үсті қонан барадың кілімден кәнәлі. Ол бастан кілімдер ұлық, бақытта қалдан де. Матриона Ивановна балағының жан санатын көтеғыр, санатын үлестер, өте солғы сірдер сірінен болуға дейір. Бұ бәйім үлелер балағының қандықтар сүзеті бол батақ, просто бәйім әйгем, бәйім жанға көмілер ұян. Матриона Ивановна бүлөйдәк күнүгәрананы айылғаттан айдарылақ чүгдары хотун диен кинеге күн сирин кірді. Саңа кинегені Галина Нилбисова аптардағы бичік национальны кинеге күхатата артарды. Улахан көмі меға қолабыра кинеге оңғырыл бар материал бұдатынан кенеті 12 сыл ұстатығар сорғалла, сорған нақтәлі қасытан өйтжа сатар кемігер саналарын тихеген сұрымыт невниктері, оны бұл күнуаттара, қоғон нұры, улахан көмі бол бұттара. Жыра күн Матриона Ивановнаға нәйлек бачуаттақ лұқтауға атын еңірділер. Онтын кені үтіе санатынан әмтемі жаны кенеға мақтал бағы батылларын әтен тұраны бәйлерін алғыстарын анатылар. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Сахат Лебедінеті, Амма.